Dwi edrych ymlaen am gael pryd o fwyd, ond mae bod yma yn y Senedd heddiw yn gwybod na ddadl ymdi fawfori. Swn i'n gallu gwneud wythnos arall fel yna. Swn i'n digon ddadlon neu mis arall hydnod. Mae'n meddwl beth mae hyn yn gallu gwneud i bobl Cymru yn anhygol. A mae'n meddwl datblygiadau yn y Senedd sy'n ei ddigwydd, sydd fydda democratiaid gwaith, persbectif Cymraeg, posibiliadau, mae'r posibiliadau i'r Gymraeg yn anhygol. A ychwe, mae'n tanio fi ymlaen i frwydo eto ag eto. Felly, mae ydy'r wythnos wedi bod yn un anodd? Ychwe, mae wedi bod braidd, mae wedi bod yn eitha anodd wrth gwrs, ond efo'r cefnogaeth a'r holl gyfeillion wedi cael, cyfeillion newydd hefyd, cyfarfod bobl newydd, mae wedi codi'r baich yn ofnadwy. Ac fatha dwi'n dweud, dwi'n gallu chwarae mewn pryd o fwyd na, mae hwn yn rhywbeth wedi bod eisiau gwneud, mae siwr dros blwyddyn nhw. Blynyddodd, dwi'n bod eisiau datgoelio i'r system darlledus, blynyddodd, ond mae'n teimlo'n gogoneddus bod yr wythnos yma wedi digwydd a fod na gyfla iddyn ni datgoelio i'r system darlledu. Wel, dechrau fory, a rhaid i'r gwleidyddion gymryd y siawns yna, er mwyn democratiaeth Cymru. Nos a ddim rheswm iddyn nhw beidio wneud.